どうでさ。Knowledge and Entertainment Channel မြမရုပ်ရှင်လောကမှဇနီးမောင်နှံများမြမရုပ်ရှင်လောကသားများနှင့်တွေ့ဆုံချစ်ကြိုက်လက်ဆက်ပေါင်းဖော်ခဲ့သည့်အထင်ကရဆုံတွဲများကိုဖော်ပြထားပါသည်တရုတ်ဆောင်မင်းသားနှင့်မင်းသမီးဒါရိုက်တာနှင့်တရုတ်ဆောင်မင်းသားမင်းသမီးဇပိုးဇယင်ကြော်ကြားသောမော်ဒယ်များဖူးစာဆောင်ခဲ့ကြသောဆုံတွဲများဖြစ်သည့်သူတို့ဆောင်တွဲများတွင်ရာသက်ပံပေါင်းဖော်ခဲ့ကြသူများရှိသလိုလမ်းခွဲခဲ့ကြသူများလည်းရှိသည့်မှတ်တမ်းတစ်ခုအဖြစ်သာရည်ရွယ်ပါသည့်လိုအပ်ချက်များကိုလည်းနားလည်ပေးပါရန်မေတ္တာရက်ခံပါれကျေးဇူးတင်ပါれရန်နိုင်စိန်နှင့်ခင်ခင်ကြီးရန်နိုင်စိန်သည်နမေကျော်ချစ်မိုးကြီးတချင်းအလေးပြုပါသည့်တချင်းနှင့်ရုပ်ရှင်တချင်းများစွာရေးဆက်ခဲ့သည့်ဝန်နာကျော်ထင်ပွဲရတေးဆရာရဲ့နိုင်စိန်ဖြစ်ပါသည်မင်းသမီးခင်ခင်သည်ဗြိတိရှဘာမာရုပ်ရှင်မင်းသမီးဖြစ်သလိုအဆိုတော်လည်းဖြစ်သည်မြမရုပ်ရှင်ပေါ်ထွန်းပြီး6နှစ်အကြာ1926ခုနှစ်တွင်မင်းသမီးဖြစ်ခဲ့သည်ရုပ်ရှင်ပေါ်ဦးစားကခေဟောင်းမင်းသမီးပင်ဖြစ်တော်လဲယခုခေပရိသတ်များကခင်ခင်ဝီကိုတကြောနှစ်ကြော်တေးကိုဒီဇကားတွင်ဝင်းဦးရဲ့အမေဖြစ်တရုတ်ဆောင်ခဲ့သည့်ပုံခင်အဖြစ်တည်နေကြဆဲဖြစ်သည့်1944ခုနှစ်တွင်ရုပ်ရှင်မင်းသမီးအစိုးရခင်ခင်ဤနှင့်ရန်နိုင်စိန်တို့အကြောင်းပါ၍တားတယောက်ထွန်ကားခဲ့သည်စားဘထွန်းနှင့်တော်မြလီမြမရုပ်ရှင်ငွေတုကာလကပင်ရုပ်ရှင်လောက၌မင်းသမီးဆန္ဒအကယ်ဒမီရသည့်နှစ်မွအသေးဇကားတွင်မပြောကိုမပြောချင်ဘူးစကလုံးဖြင့်ပရိသတ်နှစ်သက်ချင်းခံခဲ့ရသူတရုတ်ဆောင်တော်မြလေးဤခင်ပွန်းမှာလဲရုပ်ရှင်ဟာသာတရုတ်ဆောင်တယောက်ပင်ဖြစ်ပါသည်အမည်မှာစာဘထွန်းဖြစ်သည်အင်္ဂလိပ်ကိုလိုနီခေတ်ကဂုံတရေရှိလူကြီးလူကောင်းများကိုနမေရှိတွင်စာထည့်၍ခေါ်ဝေါ်သည်ကိုလောင်ပြောင်၍စာဘထွန်းဟုနမေယူထားခြင်းဖြစ်ပါသည်တင်ငွေနှင့်တီတာခင်ထွေငွေကုံမောက်သည့်တထေးသူကျွေနေရာတွင်ပါဝင်တရုတ်ဆောင်လေးရှိသောတီတာခင်ထွေကိုတော့ယခုခေတ်ပရိသတ်များသိရှိနေဆဲဖြစ်ပါသည်ဒေါ်တီတာခင်ထွေ၏ခင်မွန်းဖြစ်သူမှာခေဟောင်းမှစတက်မင်းသားကြီးတင်ငွေဖြစ်သည်ပထမအိမ်တော်ဖက်ကွဲလွန်ပြီးနောက်1935ခုနှစ်တွင်ရုပ်ရှင်မင်းသမီးကြီးဒေါ်တီတာခင်ထွေနှင့်အိမ်အောင်ပြုခဲ့သည်ဒေါ်တီတာခင်ထွေးသည်1989ခုနှစ်တွင်ကွယ်လွန်ခဲ့သည်ရုပ်ရှင်စတန်မင်းသားကြီးဦးတင်ငွေသည်1986ခုနှစ်ဇွန်လတိတ်ရက်နေ့တွင်ရန်ကုန်မြို့တွင်ကွယ်လွန်သည်အေဝမ်းညွန့်မောင်နှင့်မေမြင့်မင်းသားအေဝမ်းညွန့်မောင်သည်ဒါရိုက်တာဖြစ်ရောမင်းသားအဖြစ်ပါကြော်ကြားသူဖြစ်ပြီးရင်ဤဇနီးမှာအေဝမ်းဤမေမင်းသမီးတူဖြစ်သောမေမင်းဖြစ်ပါသည်ကျော်ဖေးနှင့်ခင်လေးဆွေခင်လေးဆွေကိုတတော်ရှင်မင်းသမီးကြီးအဖြစ်ပရိသတ်ချစ်ခင်နေကြဆဲဖြစ်ပါသည်ဒေါ်ခင်လေးဆွေဤခင်မွန်းဖြစ်သူမှာယောက်ျားပီတာပြီးချောမောသောမင်းသားကျော်ဖေးဖြစ်ပါသည်တရုတ်ဆောင်စမိုင်းရဲ့အဖိုးနှင့်အဖွားလည်းဖြစ်သည်တကတော်မျိုးချင်းနဲ့ခင်အုံးမြင့်သည်တားပူအောင်တင်စကားတွင်တပုံပူမှကြားခင်စိန်စဲရုပ်ဖြင့်ထင်ရှားခဲ့သည့်ရုပ်ရှင်နှင့်ပြဇမင်းသမီးကြီးခင်အုံးမြင့်၏ခင်ပွန်းဖြစ်သူမှလည်းရုပ်ရှင်နှင့်ပြဇမင်းသားတကတော်မျိုးချစ်ဖြစ်တယ်။ဘိုးပါကြီးနှင့်မေချစ်အကယ်ဒမီဘိုးပါကြီးမှမြမရုပ်ရှင်လောကပထမဆုံးဟာတာခေါင်းဆောင်မင်းသားဖြစ်သည့်ဘိုးပါကြီး၏ဇနီးမှအဆိုတော်ပြဇနှင့်ရုပ်ရှင်မင်းသမီးမေချစ်ဖြစ်ပါသည်ကျော်ဝင်းနှင့်တင်တင်မူမင်းသားကြီးကျော်ဝင်းသည်မြမရုပ်ရှင်လောကတွင်ပထမဆုံးအကယ်ဒမီယမင်းသားတစ်လက်ဖြစ်သည်ဇနီးဖြစ်သူမင်းသမီးကြီးတင်တင်မူမှာလည်းအကယ်ဒမီဆုရှင်တဦးပင်ဖြစ်ပါသည်သူတို့၏တမီးမင်းသမီးဒေးစီကျော်ဝင်းမှာလည်းအကယ်ဒမီဆုရှင်တယောက်ဖြစ်၍မြမရုပ်ရှင်လောကတွင်မိသားစုလိုက်အကယ်ဒမီရသောအကယ်ဒမီမိသားစုအဖြစ်မှတန်းတင်ထားကြသည်ရာဝကြီးနှင့်ကမောဇမေတင်း၏မင်းသားရွှေပါ၏သမရလူကျန်အဖွဲ့ဝင်ဖြစ်သော
Lujan Yabaji ne, Asuro Zabu Deo Sang Gamosa me ten yi do ma le, Jin le mea mea pichabadi, Rabaji ne, Gamosa me ten yi do ma. Stereo Asuro Chanchan ne, Nini Ruye, Apu Pua mea pichadi. Shweba ne ten ten le, Shweba di, Yoshin le te du, Yoshi di akha, Lebedan du, Sanchao me, Yoshin me de mi ten ten le ne, Pusa song ge di, Tadami Shiyao Tunga ge di, Rodin ten le di, Tamwe miu ne ma ni tain liye shi di. Josue ne me te. Minda Josue ne, Minda mi me te du, Enang ja ge bi, Pusa na kain di, Sao he man sa ga mea, Drepe yai gu ge bu di. Josue ne ken yu me, Minda Josue ne, Minda mi ken yu me ru ma, Enang ba mea pie, Ne atan ja, Bang ten ge bi, Sa ga bang mea zwa, Atu dwe yu yai gu ge ba di. မျိုးလိုက်နေခင်ယူမေအစိုးရမင်းသားမျိုးလိုက်သည်မင်းသမီးခင်ယူမေဤပထမအိမ်တော်ဖက်ဖြစ်ပါသည်ကြားတဲ့ရဲ့ညွန့်နေခင်ယူမေအကယ်ဒမီခင်ယူမေသည်မင်းသားကျော်ဆွေနေလမ်းခွဲခဲ့ပြီးနောက်ပိုင်းရုပ်ရှင်မင်းသားတဦးဖြစ်သောကြားတဲ့ရဲ့ညွန့်နေထမံအိမ်တော်ပြုခဲ့ပါသည်အေဝမ်သိန်းစော်နေမေလွင်အေဝမ်မင်းသားမင်းသမီးများဖြစ်သောအေဝမ်သိန်းစော်နေ Akeremi me luen o di, sani maung na miya phit bi, saka miya dwe phe yai gu ke bu di, traita la me ne, akeremi di di, dwe yo shen saka phit, akeremi tu chun su ya, min da mi du yi phit bi, traita la me ne, phusa song ke di. Mamba ma ba kon ne, baby nwe, mamba ma bwe ya, teo sang ba kon ne, Bo san san cho mo la ba do min da mi ji bebi nwe ru ma le sa ni maung na miya phit ba di. Uji maung ne do me nwe, a peyre na sa gare, nyame mien du taong sa apu u apie, bibien zwa deo saang ke du, uji maung ne sa po ake mi ne su shen do me nwe ru ma le, e naong pa miya bin pi cha ba di. Takado gu gu le ne ma ta ban, man le miu ma di wai apwe ma, a so ro takado gu gu le ma, yang gong da ne man le du a ba wen, yo shen sa ga miya zwa yai gu ke du, drai da da u pi ba di. Tu yi zani ma yoshin teo saong mta ban pi ba di, ao mo ne me mye yi. Wen wu yi mi teo saong ao mo ne, me da gong yoshin me na mi, me mye yi ru ma le, zani maong na miya pi cha ba di. San diya la tu ne taong taong nu, yoshin ta chen miya ye da di so du de gi da, a gara mi su shen san diya la tu yi, patama zani ma yoshin ta chen miya di so du, Asuro, taong taong nu phit bi, duro zani maung na ma, de gi da ta sin, gara mi su shin, zo myo to, mwe pwa ke ba di. San diya la tu ne, cho we luen, yo shin ta chin miya di so du, Asuro cho we luen ma, a gara mi san diya la tu yi, du diya ein taong pe phit ba di, san diya ten wen lai ne, ji ji wen, de gi da ta sin, gara mi su shin, san diya ten wen lai yi, zani, Asuro jiji wen ma le, yo shen zha wen da chen miya di so du da u pi ba di. Da du ne miya mo, sa ye se a drai da da du di, yin sen den be ge di, min da mi le miya mo ne, e nang ja ge ba di. A go di ya ong jo ne miya mo, a gara mi miya mo di, drai da da du ne, lan kwe vi nao bai, asuro yo shen min da a go di ya ong jo ne, e nang de tu ge di. Tan tu ne wawa wen shui, san yu ye se a yo shen diyo saong tan tu ne, tong ta sen gara mi wawa wen shui ru ma, ya da ban bang po gado san ni maung na miya piti, nu maung ne ken dan nu, a gara mi ken dan nu yi, du diya ein taong pa pito, dao da miya du ra so ko nu maung ma ken dan nu ne adu yo shen sa ga a cho rin ba wen diyo saong ke ba di. Yirang zu me ken tan nu apie xie ke ne yaku ke ati ten sha do min da mi ji pi di, wen yu ne de si jo wen, min da wen yu ne min da mi de si jo wen o ma,
Nia dan ja bong di ni tang ghe do, sa ni mao nan miya phit ba di, Director Khin Soo ne DC Jo Win. Director Khin Soo di, Anwe du ba shin sa ka phit, DC Jo Win a, Academy ya ang yai pe ghe di, DC Jo Win di, Win yu ne, kwa shin pya se bi nao, Director Khin Soo ne, ain nang te tu ghe di, mao yin tui ne, san san e, shu mo wa sin de, min da min da mi miya phit do. Mao Yin Thuy Nhi San San E Ru Ma Tan Yo Sin Nhi Dwe Bi Ain Nang Phan Mya Phe Pong Ting Ghe Cha Di Tin U Le Nhi Nguyen Nwe San Yo Shin Sa Ka Mya Rin Min Na Mya Gu Sa Ta Chin Ti Su Bi Di Su Ro Ji Tin U Le Nhi Academy Nguyen Nwe San Ru Ma Le Chin Lin Mya Mya Phe Khe Cha Ba Di Jo Hei Nhi San Na, Min Na Jo Hei Nhi, Min Dami San Na Ru Ha, Tad Di Sa Se Jo Te Yue Ma Bin, Phu Sa Song Ghe Cha Bi, Pri Ta Chikin Nhi Ta A Pi Khen Ya Re Song Dwe Mya Phikhe Bu Ba Di, So Lin Nhi San Na, Academy San Na Ha, Min Na Jo Hei Nhi, Kwa Shin Pya Se Bi Nao, Min Na So Lin Nhi, Ain Nang Ti Thu Ghe Ba Di. Jo Hei Nhi Tin Le Tan Na Bu, Min Na Jo Hei Ha, San Na Ne, Kwa Shin Pya Se Bi Nao, Tin Le Tan Na Bu Ne, Dutiya Ain Nang Thu Ghe Ba Di, Tin Le Tan Na Bu Di, Nao Bai Nui Yo Shin Sa Ka Mya Gu, Rai Da Phe, Shai Gu Ghe Ba Di, Say Nien Ne Sui Zin Thai. Sui Zin Thai Di, Min Da Mi Phe Kha Sa Ka Bin, Say Nien Ne, Ain Nang Ja Ghe Ya, Gu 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 Jama Ga Khu Ra Ba Hu Do Sa Ga Phe Jo Ja Ghe Do Song Rue Phe Ba Di. Wain Deng Aung Mi U Ne Khin Tan Rue, Director Wain Deng Aung Mi U Ne Min Da Mi Khin Tan Rue Ru Ma Le Sa Ni Mao Nen Mya Phe Ba Di. Tung Dei Teng Dan Ne Chis Ve, Tung Dei Teng Dan Ne Chis Ve Ma Le Lai Pan Yi Do Yo Shin Min Da Min Da Mi Song Rue Phe Ba Di. Hin Mao Jin Ne San San Wen, Hin Mao Jin ne San San Win Ru Ma Le Yo Shin Ne Be Rin Phu Sa Song Di Sa Ni Mao Nen Phit Di. Ban Chi So Mu ne Tin Tin Nyu Ro Di Ya Tat Ban Bang Pho Khe Do Sa Ni Mao Nen Mya Phit Di. Director Min Nai ne Mya Jie Mong Ain Nang Ban Mya Phit Paung Tin Khe Cha Di. Pyo Mong Mong ne Khin Ti Da Thun Lo Di Sa Ni Mao Nen Mya Phit Bi Sa Ka Mya Twe Phat Yai Ku Khe Phu Di. Luan mu ne mu mu mi ang, kwe kwa toa ke bi me, yo shi min da asu ro, luan mu ne mu mu mi ang phu sa song phu di, sa ni mao ne phit di, director zin yo mao mao ne mi tan nu, di yo shi lo ka re lu di miya do song lue phit di, min da gu gu kai ne chu piong lu di le leta ke phu di. Tung tung nang di ri ge kai lu ma le, sa ni mao ne miya phit ba di, Angu lan ne di mu kai ain nang pa miya phit, paung ting ghe cha di, miu dwe ne mu mu wa ru ma le sa ni mao ne miya phit ba di, ye gu gu ne lin sa ni zo di, yo shin lo ka re lu di miya do song lue phit di. Miu lin gu gu so do da mi di yao pwa mi di. So wi mao ne chi chi so ru ma le sa ni mao ne miya phit ba di, kai za ne mi ka la, kai za ne, Asuro Yoshin Mindami Mekala Ruma Ni Atenja Bounti Ni Tangedo Sa Ni Mao Nen Mya Phit Ba Di Yenjo Ni Mekala Kainza Ni Lankwe Bi Mekala Di Yenjo Ni Lasa Khe Di Mi U Ne Tata Mu U Phu Sa Song Phu Di Sa Ni Mao Nen Phit Di Sainla Ni Tata Mu U Mi U Ni Lankwe Bi Tata Mu U Di Sainla Ni Taman Lasa Khe Di Ye di u ne indira jo zin, di yo shin lo ka re lu di miya do song lue phit di. San ki ne director Christina ki di le yo shin lo ka re lu di miya do song lue phit di. Na ji ne pan pyo du du ma le sa ni mao ne miya phit ba di. Di ha din su ne zin ma u, di ha din su ne zin ma u di, ya ta pan bang po ke do sa ni mao ne miya phit di. So tu ne so mien nan da phu sa song phu di sa ni mao nan phit di. Aso ro phyo ji ne so mien nan da phu sa song phu di sa ni mao nan phit di. Lan kwe phit khe cha di. Shwe thu ne shwe mong lri ro ma le phu sa song phu di sa ni mao nan phit di. Aung kai ne wa wa aung ya tat ban bang pho ni di sa ni mao nan mya phit di. Ni thu nai ne mya tin che
ကွင်းနေထူးနိုင်တဲ့ညတင်းချေတို့မှာလည်းဇနီးမောင်နှံများဖြစ်ပါသည်။နေထက်လင်းနဲ့စုတာလီတို့မှာလည်းဇနီးမောင်နှံများဖြစ်ပါသည်။ကြည်သာပွဲကြိုက်ခင်နဲ့မင်းမြတ်ဆွေရုပ်ရှင်တရုပ်ဆောင်ကြည်သာပွဲကြိုက်ခင်နဲ့ဇက်ပုမင်းသမီးမင်းမြတ်ဆွေတို့မှာလည်းဇနီးမောင်နှံများဖြစ်ပါသည်။ချစ်ပြုံးတဲ့ဂွန်းပုံကြီးရာသက်ပံပေါင်းဖော်ခဲ့သောဇနီးမောင်နှံများဖြစ်သည်ကြည်လဲလဲဦးနဲ့ဇာနီတို့သည်ရာသက်ပံပေါင်းဖော်နေသောဇနီးမောင်နှံများဖြစ်သည်လူမင်းနှင့်ခင်ဆန်ပေဦးအကယ်ဒမီမင်းသားလူမင်းနှင့်ရုပ်ရှင်ထုတ်လုပ်ရေးမှခင်ဆန်ပေဦးသည်လည်းထင်ရှားသောဇုံတွဲဖြစ်သည်ခင်ဆန်ပေဦးသည်တရုတ်ဆောင်တီဟာတင်ဆိုးနှင့်စီသူတင်ဆိုးတို့ရဲ့ညီမဖြစ်သည်သူထူးဆန်နှင့်ထိုက်စုဝင်တို့မှလည်းဇနီးမောင်နှံများဖြစ်ပါသည်အာဇာနီနှင့်ဝိုင်းအဆိုတော်အာဇာနီသည်မော်ရယ်တရုတ်ဆောင်တို့သည်လည်းကြော်ကြားသောဇနီးမောင်နှံဖြစ်သည်အနုပညာလောကသားနှင့်မဟုတ်တော်လဲထင်ရှားသည်စုံတွဲအချို့လွင်မိုးနှင့်မေသူတရုတ်ဆောင်ယွန်းမှုသည်လွင်မိုးရဲ့မိဘများလည်းဖြစ်သည်